Ini jadi burungnya yang kandangnya yang kedua dan ketiga ya teman-teman, akan kita bersihkan juga. Jadi kita buka dulu kandangnya perlahan-lahan ya. Dan kita ambil makanan agak agresif memang ya. Kita ambil, kita pindahkan atau kita tambahkan ya makanannya secukupnya. Oke, kita ambil burungnya. Awas, hati-hati, takut burungnya lincah sekali. Burungnya takut. Oke, perlahan. Oke, ya kututnya ini. Ini namanya kutut Bangkok ya, kutut Bangkok. Wah, keren banget bulunya. Cantik banget guys. Nah, sekarang kita akan memandikannya lagi. Nah, pakannya ya teman-teman. Jadi pakannya memang khusus biji-bijian seperti ini. Kita beri pakan, kemudian kita beri ini juga ramuan super supaya burung kututnya itu suaranya jadi bagus, dari nyaring. Nah ini di toko burung, di toko yang penjual makan hewan itu banyak banget. Jadi teman-teman tuh bisa beli ya, isinya itu 15 butir. Jadi kandangnya itu akan dibersihkan untuk tempat pupnya, wadah air minumnya. Jadi dibersihkan ya teman-teman. Oke, jadi itu untuk kotorannya itu dibuang ya teman-teman, dibuang seperti itu agar bersih ya, tempatnya terjaga. Jadi kalau bisa itu dibersihkan setiap hari. Kalau tidak sempat ya minimal 2 hari sekali ya. Sangat mudah sebenarnya untuk memelihara burung yang hanya kandangnya seperti ini. Tidak repot.